Mbunga gagu nguvuluka. Akongo uli Yohani Chipapatishi. Akonga kwamba ngo Elia. Akongo umwe ukuli ya profeta akulu. Hanasanguka. Mba yenu. Kuchinu akunguvuluka. Uli masia wa zambi. Kanda uchilweza mutu. Mwana mutu mamona lamba linji nyima mutuna. Mamushiha. Uhamatangu atatu masanguka. Hakachikenu yamankauli. Ngugu kaula mwenu. Chitangu, bweche nguye, ukashike chisaka chami. Yoze malima kutala kunyima katelele wanangana wa zambi. Yoze mazanga kunkaula litune iye mwene. Ambate kulusu ita tangu angu kauli. Mazanga kulila mwina makatogesa mono wenyi. Mba yoze maka utogesa maka ula mwina. Kuchimutu mafumbuka malipichisa hashi akalitokese. Nye mutu mangu vila sonye nyimazu jami. Mwana mutu maka muvila sonye hakuiza chenyi muuhenyi. Nyi watato nyi wa angelo asandu. Fundu ngwami. Kechikufa kulutele kumona wanangana wa zambi. Yesu watwalile Yohana, tiangu, Petulu, kumulundu ni kulemba. Shimbu machilemba, meso ni mahina jeni alumukine atoma, ni kuhenya. Susumuku, Mose ni Elia, muuhenya wa malilo. Yasoloka ni kuhanjeka nenyi. Mukatesa kupala cha zambi. Mukafwila ku Yerusalemu. Mose ni Elia amukatukile Yesu, Petulu ya mwamba ngwenyi. Mwene. China pema kupwa kunu. Kupwa isagilila itatu. Cha Yena. Cha Mose. Ni cha Elia. Shimbu machamba ino yuma. Lelo ali azula minyine. Tumbajieva woma. Liji lya tuhukile mulelo. Ngo. Yono mwe manani. Yoze na sakwili. Niveni. Mwene. Unakuichi tala mwanami. Mukwase. Ye mwanami wa wika.
netanga tumbaji te amuchize chipiritu baka hashila atukeshi ufulelo nyapi ndomwishi muka munguli humikiza ne hamwane tulongese kuleni chize Yohana olongesele tumbaji lembenu ngwenu tata wetu uli mwilu jina lye lileme wanangana we wize upale we ulingiwe hashi ngwe mwilu tuhe kulya chetu cha hita tangu utukonekene milonga yetu ngwe chize twakukonekena kwa makongo shetu kanda ututwala kucheseko tupulule kulimwe mupi etenu makanwa fupenu munuka wana ngongwelenu makanwa zulwile mumumweswe meta matambula yoze mafupa makawana makazulwila waze makangongwela tisemimuka hakachi kenu makahana kuli mwanenyi kapela ye kana muita ishi chipwe kavanda shimbwane chilionda yenu apinwa kuhana ipema kuli aneni shinoho tatenu wa mwilu mahana spiritu msandu kuli waze mamuita munanu lweze kanda nulipika la chize munuli chipwe chize munuzala mono wahyana kulya ni mujimba wahyana mazala zeulenu ikwa kwalo keshikukuwa keshikucha keshichila zambi kakwa hoka yenu kunwa hyanyine tujila nyi iye wakuli yenu haupikalo mahasa kuweza mbandu kumwono kulinga chize chikepe kuchimunulipikala haiko zeulenu liriyo chize inatatuka kuishi kukilikita ngomi Solomoni muuhenya wenyi kazalile kongwechi mweji hakachikayo kachi zambi mashika mwambu musono nyihamene maumbila mujiku shinaho chikolo manushika yenu akwa ufulielo ukepe ufulielo wetu ukole ufulielo unene ngwelu nona omosetate kumutondo uno tangu muka ulitumbe mukalunga luishi kumuuno nonokena
shinaitalingiso muyiza alioze lamba kuliyose maine hapo ajijigeliwe hakota amumbile mukalunga lwiji kuchina matalingisa umwe wa kuliwano akepe ngwelu none omosetate matumba mumunda lumbudo wasokele wapwile mutondo nyitujila aseleko yasu Fundu iza nami. Kuchite unali nyunanu hamwe nivulu munyi. angunu keshi kufupa mbuki waza yiza wiki chejile kutambiga kwa ululi alikonye ivulu munyi Unaniika yuma ipema ya wanangana wa zambi. Tuluweze nao. andanu ivo womu chinawahila tatenu kunuha wanangana lanjisenu nulinacho hanenu ya wana litungilenu ipakumuna upite mumalilu kuushikuhwa mwishinyumwe mahasa kukundama ndulu nyiyimwe yiliku kweso upite wenu uli kwembunge mushipwa po unatusuka kuikola ye Stalenu hahinduka. Chipuku enga chipuku hahinduka. Halishiwe longeshi. Halisegani. Miaka 18 akati Zambia kulami olengesi Wali matangwa asambano amilimo nwize amatangwa aze anuuke hili asamba tako ilembekesi mwesu kakujitula ngomba yenye kuchililo hanga mutwale kumeya tangwa la samba yono po mwana pala hama satana hana mukase kumilya miaka nyinaki kuchatambile kumutusula la samba ta longeshi mupema ngulinge kuchingu hinge mono mtolo kuchunambe mpema mupema wakuhi shina zambi unanyingika shimi kanda ushiha kanda ushindagenya mahusi lemesata tenu nyinoko ino yesu engu na ifungu chize kuwanuke wami chinakusala chumuwika kulilongesa lanjisa yesu epangila ikumba ye kuli iswali ukapwenye upite mwilu tweyenye ungu kaulu tuliakwa kuzongesa ni pichi chili chikalo kunjisa pichi muwanangana wa zambi enga chikolo cha hyana kuli pichi kunjila muwanangana au mumu chashe hali kamelu kunjila muliso la ndongo Yamalila mwina